per loc. E vai semplamein fatg perché jeu vai tertgau che seigi bien da far, also jeu hai fatg bia per memez. 60.000 persunas in Svizra discuorran rumantsch. Chi sun quels rumantschs, chi fan es e co vivan es? Quatter stagiuns, in mincha stagiun quatter rumantschs, quai es quatter jadas quatter. Samuel Bischoff da Mustér disch d'inrar da na. Ottilia Godli da Breil fa trascholas cun ögls serrats. Dario Cantieni da Donat ha jent sch'inas fa massa cumplichà. E Fatima Canet da Wangs veva da matta invidas seis prenom. Canau fetg bia, jeu sun L'hom dal Piquet ha clomà fingià a bunura bod a Dario Cantieni. Reto Piquet von Reto 83 Antworten. Verstanden. Ich bin unterwegs am Schamserberg. El sto ir oz a büttar sal. 10 Gramm. Quei è sempre im auto che vegn la damaun encunter. 15 Gramm. Questa è tutta qua da rein compler che Con quellas tastas grandas qua sia gir compler che ven or 20 grams. 20 Gramm. Sche viz ussa che la vai più schliet, lo lasci forse me or 5 grams. Sche metti sai quella camera. O viz en free bein da osco. Sco salven ora qua. Da davos anda vegia cun i tat giust sai qua ne. Allora ella gia ella gia entschiet i 69 da far or neiv qua. Allora l'er l'er managea Unimog. Cun cun ir vegnir sai il adina sto super tschol di Unimog. E cun ir vegiau e adina sto frit. Ad ussa qua è eigentlich adina tschol. 20 Gramm. Quist mumaint be per sai es fix il minchadi da Samuel Bischoff. Prender daferton tier tot yeah. Quei ei en nies amiu mistregn ins ha schon fatg certs plans, aber in ei buca garantiu ch'ei e ch'ei lu aschia. Inisch ei fatgs ad ussa aunc giu sut. Samuel Bischoff lavura illa casa da tgira Son Giusep a Cumpadials. Poppy. Daspö ündesch ons es Samuel Bischoff assistent da chüra. Avant veva'l imprais cuschinunz. Bien di, Dosi. Durmiu bein? Veis vus fatg chi Veis vus fatg chi neiva? Ja, ja, chi neiva. Wo? Ja. So, la madame, da Paris. Ha? Leva in galla vala faccia in gau davon. Ha? Die tschunca politik. Las oreglias. La lieur. Buoz. Schon. Anzi. Io stun insomma buc mal per per imprendissadi da cuschinier, aber era probier mai propi da casa sco ins duess esser da casa, also sco jeu sun cheu ussa en quei mistregn. Cun ses onns veva Samuel Bischoff cumenzà a carabottar. Quella generaziun ch'ei ussa, ella en quellas casas han aunc serrau naven. Ditg naus quella glieud, la vai schon giu in tic tema co reageschan sin sin miu impediment ch'jeu hai. Tata, mira cheu. Grazie. Ti fa bien, caffè ti fa bien. Ti sa che fa? Fa uschi bien da così col cappone. Ja, fabulous. Non sei contenta? Grazie. Also, io provier l'entschatta in tic dumandau tgei che soi, allura declarau, allura eri stau stau bien per els, mai giu problems en connex cun palpegiar. Ottilia Godli sta daspö 50 ons a Brail. Uossa es la guaivda pensiunada e viva suletta. RTR al pols dal Grischun. Quella è simplamaing in pizzà la bunura, co cha stun sü. E serra io, serra io alura pür la saira, co cha vegnan in stüva a vair la televisiun. Uschè vala adüna. Cun ses prenom Fatima ha Fatima Chanet pisserà qua o là per surpraisas. Blera glieud schi nun han amo mai vis a mai craina ch'eu sun or da l'islam, üna duonna cun chavels s-chürs o nairs. D'uffant nu vei tant jent quel nom, d'eira ün pa vess più jent tegnü nom forsa Carmen o Susi o ischè, ma hoz es il nom Fatima per mai adüna eir la pussibiltà da gnir in discuors cun glieud. Minchün chi vegn a cugnuoscher a mai dumonda eir perche ch'el ha nom Fatima. E precis nu sai perche ch'el ha nom Fatima. Meis genituors s'han garanti s'impissà in prüma lingia vi dal lö da pelegrinari Fatima a Portugal, chi'd es ün lö fich catolic e creschüda sü vi Müstair. Müstair es ün lö fich catolic e quai vegn garanti our da quella vart e nun ha da che far nüglia cul islam. E minna ve? Ne? Donna Ottilia fa oz da sia specialità, trascholas. Eu fetsch adüna listess. In masüra fetsch be uschè ün pa scu cha crai. Ella es dir chi han aint painch, perche quellas chi's cumpra in butia, quellas süan ora subit. Quellas chi's cumpra hoz daman sun fingià süttas. E mias as po tgnair trais, quatter dis sainza ingün problem. Qualche cosa di più. Ci vuole un po' di pushing, pushing. Quest fetsch bod cun söls serrats planet. Daspö ün on es Dario Cantieni schef da la garascha chi tocca vairamaing amo als genituors. Quei era eigentlich schon ditg, weil ich vegnir enavos a tschel ora. I tata schon gia entschiet cun quella fatschenda, ussa ali bab enta man. Allora, quei schon la fegna mira da surprender quei l'onn, ja. Quia pon ils cliaints gnir spontan, sainza avair ün termin. Simpels essan al tschel qua. Qua prüda quella stroba. Fa già ün termin, ich er verrückt. Ve, trovi già betg. Spontan ir sün ün café. Fatima Chanetta ses agen affar a Sargans. Eu imprais designadura da fabrica fingià daspö fich bler ons. M'interessa simplamaing quai chi'd es aint ill'architectura chi nu's vezza. Also già dovri per chi's sta bain in ün lö. Fatima Tschanett cusseglia persunas privatas ed architects cun planisar u fabrichar, tot tenor giavüsch. Per far quai ha ella sviluppà ina atgna metoda. Uossa sun i landervia da pruar ora scu chi's pudess per tirar aint las stanzas e che pussibiltats chi s'ha per rizzer aint. E per quel scopo dovri adüna eir las direcziuns dal sulai ch'el disegn lasura e lura poi our da quel aspet ora eir ün pa decider ingio füssi bun üna stanza oder ingio es bun ün'entrada o üna chadafö. A Breil es gnüda sur not darcheu la naiv. L'altschiva nun es gnüda sütta e perquai tilla piglia Ottilia Godli aint da l'opcha per laschar süar inavant in stüva. No, aunc in. Oh, io metto lu in sulla bocca. Ella ei che cudezza vul. Vai Emma. Deve Tonino. So, questo è da ina per lavare giù in mauns, ha? Maria, eh? Ja, schon. Chi's fa duos voutas l'on bod tschient, be pels marchats. E lura tuot quai chi'd es fat amo daspera pro. I sun uossa fingià var 20 ons cha fetsch. Schi chi's po far al quint cha que es fingià ter bler. Las trascholas dad ot sun pel figl, la figlia ed ün vaschin, però üna tegna duonna Ottilia per sai. Io sun creschü assai cun quai. Und sun entir temp sto enturn maschinas enturn qua. En garage sun ti sto bler et allura vegn automatisch er fenda quai. Eu ho priu giò Cuira tar la Scania. Là sun forsa entreda schi in scoula giò Cuira. Ussa lavuran forsa anc treis ner quatter semestri. Ils blers, ils blers fan emprendissadi e lura fan insatgi auter. Sco mecanicher gudognas ussa er giust mir. Perquai ja, per la lavur gudognas mia poc eigentlich. E qual gea schon anc frimorgs sche. Et, aber mai, jau sun cuntaint. Al puob va adüna in schnuoglias a scoulina e lura rumpa'l tuot las chotschas. Davo ün pêr voutas s'el gnü aint e las per ir a scoulina hani fingià üna foura. E uschea metti sü üna pezza da chirom, subit chi la foura es amo pitschna, perche cha sch'el va là cun la daint e fa gnir plü gronds. E co chi'd es massa dür, drouvi halt amo la maisa, perche chi dan crer, non haja mai gnü. Che las più gent fora ente las las picclas co co drovar d'ancler. Po Ma se displagiaiva almain, quist es capital, sa? Ah ah. E così sembra la cioccia. Da più discuors ne. Zusammen machen. Ah, das finde ich könnte sein, Ja, gell? das finde Das ich können eh wir dann super. dort besprechen. Dass wir den Das habe ich mir zusammen überlegt, ja. Ja. Super. Ich habe die Qualität in diesem Raum ein bisschen untersucht und herausgefunden, dass es genau in diesem Sektor vom Südwesten eine super gute aktive Qualität hat für ein Büro. Sind jetzt- Ist das ja. auch die astrologische Ausrichtung? Genau. Oder ist jetzt das? Ja, genau. Also vom Haus zu Haus gibt dir das her, dass das ein guter Raum ist, um ein Büro einrichten. Und deine persönliche Himmelsrichtung zum Arbeiten und konzentriert sein, das ist auch mit berücksichtigt. So gehen gerade beide auf. L'astrologia, con quist möd er per far ora quint che qualitats chi üna chasa ha, ed es üna constellaziun da planets chi'd es qui, e nu pudain nus dir quai nu dai oder quai es be hocus pocus, ma damai ora ha quai propi üna qualità sco la lüna plaina e da glieud chi s'incordscha la lüna plaina e glieud chi nu s'incordscha nüglia da la lüna plaina. Ma id es listess üna qualità chi'd es qui. Eu sun soddisfatta quai, perquai piglia quai eir aint adüna int in meis lavurs. La metà dal temp è Samuel Bischoff chirunz e tschella metà pedel. Quellas caussas vegnan aunc bugen e damondan semi sa jeu vai pensa tgei fatg campar e spinar quei puspei epi ins ins emprova ins sa buc dar garanzia sissu aber ins emprova. Moritz, ne veis la jacca? Ja, aber er auch cheu eisi freud. Nein, nein, ich grüße Mirko. Ja, aber tuttina allo tu sis puspei fetg allo Ne wie? Boah. Das ist echt ein bun bien I dat mender. Oh, das ist Platz. Ja. Okay. Doktor, Donnerwetter. Eh, ne wie, nus vein per platte ne? Quel cheu era oz grad pia tema, en platta a quel quell'aura cheu. Je, je, qui. E qui varga. Cun quels che sun i in scoula, leu es sonda i si en liu, fertig, Schluss. Qua navas einfach, aber era er super. La quella es ussa er dar anavant ai uffants. Dario Cantieni è schef del IO Tumpriv. Las rusnas stes ir cun, ir adon, ir cun, ir cun cun las rusnas se mortar, ha? Aia, hop, aia, hop, aia, hop! Quella es chi dat schon un po gas. Quei schon la feglia mira. Ma per, per ir, per ir, ir un po locker cun skis, san er star a tscheu. Aia, hop, hop! Per me quei bun taints, perciò taints che ia piars, quei taints, quel prende auch per me. Ma io sun cuntaint. Eu n'ha la furtüna d'avair la famiglia in chasa, schi dess alch chi possa clomar. E els schi han alch pon eir clomar. Els po güdar ün a tschel e quest quest flot. L'inviern a Brail es pütost quiet. E lura daja forsa eivnas, eir mais, che ad üna persuna nu's vezza, chi'd es sta forsa pac davent. E n'ha gnü fingià da quella scena dir davo mez orma viva già mo. Donna Ottilia es la caluostra a Brail, ma bler da far nan ha'la. Pü bod d'eira messa üna jada al mais, uossa be pü quatter jadas l'on. Perche cha la reverenda e la organista e la caluostra gnivan aint ed eran qui ben trais o forsa in quatter. Quel è puchà, ma dess uschè. Hallo, ciao. Quei s'auda in tec tier mes rituals eben la sera ho ina pizza. La pizza sto spettar, Samuel Bischoff ha impromiss a püs vaschins il quartier da spalar naiv davo lavur. Io sun buc quel che di na, jetzt hai forsa miu avantatg ni forsa in tec disavantatg, che dic forsa è da memia. Ja, io fetsch ni aber io seigi dil bugen, ja. Spereschi uschè intaunt inavant fits prossims dis saran per adüna darcheu da palar naiv. Er dumau a bunura. La cuntrada da Sargans, ingio cha stun uossa schon daspö sur vainch ons, es per mai in ün tschert möd schon üna patria e listess nüglia. Non ha ussa uschè ün lö fix cha po dir: «Ah, qua es mia patria», schabain sun creschüda sü Müstair e scha vegn a Müstair, schi n'hai schon quel sentimaint: «Ah, quista es mia patria», in ün tschert möd. Ma nüglia uschè ferm cha stuvess dir, es stögl ir là a star. Quel möd es patria per mai alch ün pa flexibel forsa. Per me, per me datti, datti me Donat. Per jau less il a star giò Cuira. Er eigentlich gnanc giu Ziràn. Donat sun da tschea. Donat stun il plü gugent, ja. Eu t'hai schon plü gugent rumantsch sco sco tudais-ch. Chi sia lura sursilvan oder rumantsch ladin, quella là m'ais alura listess. Cosa datti tschagna? Hallo, danza da mangica. Ja. Ja, sicur, fuss la schon tains da dir ora tschea. Aber ja, jau capisch super cui bap e la mamma. Ed ussa, il moment, i sun eu cuntaint da tschea. Eu vai dapi entrata a settembre mia aigna habitaziun. Eu era ussa liunga ditg sez ella el quint cun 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 mamez duess eu far, duess eu buca far. Ina certa tema eben in niev pass tgei schabegia sch'jeu mon ni. Sundel staunchels, aber in stregn di, aber cuntents. Sundel fetg staunchels, gie. Und was? Komm Du musst nicht pressieren, das hat alles so lange wie es hat. Und dann kannst du mir noch einen Teller rausgeben für das Gemüse nachher? Ja, schicken. Dann mal schauen, was ich noch brauche. Also ich tue es einfach so, eigentlich nur einscannen. Ich tue es direkt auf den Scanner legen. Ist denn das, tust du denn das so machen und nachher machst du ein Foto davon? Oder wie muss ich mir das Ja, vorstellen? das wie so analog. Ja, da vel be pü rumantsch, sche telefon cun mieus fradgliuns o hai, oder sche nus vezain o inscuntrain, ma schlön nun es rumantsch plü la, la lingua da minchadi per mai. Ma es sun fich cuntainta cha sun üna Rumantscha. Quatter minchadis cun quatter Rumantschs. Illa seguonda part in di da prümavaira, lura cun quatter oters Rumantschs.